Heol bras, c'hwezh ar mor, deuet mat e Tuto Breizh. Hirio emaomp e bord ar mor evit pesketa pe kentoc'h dastum krogad. Neuze, an dra gentañ, lunedoù heol, hein, brav an amzer, met dreist-holl, botoù evit nompas bezañ gleb. Allez, deomp dezhi! Salut! Salut an traoù! Ya, neuze displeget din pioc'h, oui. Ah, nous avons me zo me Serge Bozec, nous hag ur vro, hein, me, enfin, a dre meus un tamm amzer ez eo, nous hop e profitan, nous dont de glac'h amañ, glac'h nebeut, je nebeut kregat. Ha per, per glask an dud, peus meus sellet en dro d'or, meus zo bochat tud a zo e, Ya, e klas ur bern zo, ya. Ya, setu e klas palourdet, hein, palourdet. Palourdet, Ah ya, palourdet. Amañ, Ha tud ekipet mat hag a zo leun ba, ba an dour, quoi. Ah, me, me ket amzer da chemet ur loe. Mais ket fall déjà. Ne ket fall, no, ba traoù evit krabisat, quoi, evit skrapañ, ya. Ba, diomp, diomp da vel marteze, diomp da glask. Ah, yann deus sellet da dost. Ya, setu. An eus zo meur a sort loened amañ, hein. Ah bah poul bihan amañ. Ya. Zanvile ben bedjornet. A vez debet ivez. Nanna. Perak? Ba ne ket kasket quoi, gant dud. E ma rede ma vein, bon, tre mem stumm da her rede ma vein penaos du, un bedjornet du. Ok. Glask an dud hag hag ur bedjornet du a vez debet hag an dud met pas vraiment re. Ra vez graet bedjornet ki anezhe, pe bedjornet chas. Pe gwe, lavaret e bon, da lavaret eo e ven lezet. Ur vernitchen en dra. Ur vernitchen. Ur vernitchen, ya. Ba staget mat, hein. Ma rekavit ur ur goutell. Ya, evit, evit distagañ. Evit distagañ, setu. Ha neuze petra, petra a reolenn pa vez, pa vez troet ur mein e-giz-se, ret eo lakaat anezhi er memes lec'h, se eo. E meum lec'h el ma oe, da lavaret eo lein ar mein da lakaat ar lein en-dro quoi. Da lavaret eo peus troet ar mein, e lakaat en e lec'h quoi. Ha perak 'ta neuze? Ba hud ma chom biv tout ar plant hag tout al loened stag doc'hte. Ok. Allez, me zo vel tud gant, gant dija gant penaos ar sac'hoù leun. Ha ni n'hon eus ket dastumet netra. Banane, mais dizo e var botal. E deomp da glask un tamm palourded memes tra. Marte, ma c'hallfemp kavout unan hag e-giz-se e vo lâret n'eus ket kalz. Hag eo bet diaes-tre da gavout anezhi. Ba, evit ar ret furchal, mais a zant eus degouezh. Allez, d'ober amañ. Ya. Ah oui, ah, bois. Ah. Ah, c'est trop dutch. Unan bihan. Ja, tu le peus en deus en deus strimpet deur. Ha neuze meus meus gouiet e oa e oa unan. Ok. Ha neuze vez gwelet dija pa, pa vez kroget da, da skrabañ. Ah ya, hi a ler ar rede just kravisat ar line, a faot chom re rezon. Hein. Ok. Ok. Setu zo product. Hag amañ, setu. Ah, unan all. Ya. Yeah. Non, war. Mais a-benn ar fin, ma eo re besketet al loened-mañ, petra, petra a dalv evit an endro? Fed ma weler spesadoù plant pe loened zo a zo diseurt benn ar fin hon o c'hrampouezh zo a-c'houde a-viskoazh. Hag perzh zo amañ ba e Mor-Bihan Gav ba emañ emañ ret diwall quoi, el e pep lec'h, el e pep lec'h. Ha goñj ra seul ma ma reolennet. Ya. Ya. Serge a zo aet en-dro da labourat rak e oa ganeomp evit pesketa etre kreisteiz ha div eur. Ha neuze ret e oa dezhañ mont en-dro d'ar skolaj. Met me a vo o klask un tamm muioc'h kranketa ma-unan bremañ 'm eus desket. Bon, kendalc'h a ran da glask met ar pezh zo sur eo n'eo ket ken aes eget ar pezh 'm boa soñjet hañ. Ret eo ret eo skrabañ kalz memestra. Oh, setu, amañ 'm eus kavet unan. N'eo ket fall. Mais bon, petra zo da c'houzout a-benn ar fin, ba eo ret kemer botoù kreñv evit mont 'barzh an dour hag zoken 'z eus tud gant dilhad a-bezh evit mont zoken e-barzh. Kaout un dra un tamm kreñvoc'h eget ul loa evit skrabañ. Me ne ouien ket e oa ret skrabañ. Hag kemer d'an nebeutañ tri eurvezh marteze div evit evit pesketa a-walc'h rak amañ ba n'hon eus ket a-walc'h evit ur pred nag evit un digor-kalon. Neuze setu kemer amzer, se zo pouezus. Setu poent eo klotat an abadenn. Gwelet hon eus penaos e vez graet evit dastum krogad neuze. Ar pezh a zo sur ez eus ur bern tud, hag ur bern tud a zeu, tud kozh a zo eus amañ hag a zeu e pep lec'h a-benn ar fin e Breizh evit, evit pesketa e-giz-se hag eo un dra hengounel da vat. Neuze kemerit ho botoù hag sellit ouzh al lannoioù bras ha deuit c'hwi ivez da, da besketa e Breizh. Allez, kenavo!